Асӑрхаттарсах тӑрсан та шыври инкексен шучӗ ӳссех пырать. Ҫак кунсенче Улатӑр хулинче Сӑр юханшывӗнче 39 ҫулти арҫын путса вилнӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл ирӗк паман вырӑнта чӑмса тухма шутланӑ тата ӳсӗр пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ятарласа йӗркеленӗ вырӑнта та асӑрхануллӑ пулмалла. Шупашкарти пляжсенче иртнӗ шӑматкун кӑна 3000 ытла ҫын каннӑ. Инкек ан пултӑр тесе ҫӑлавҫӑсем тӑтӑшах рейдсем ирттереҫҫӗ. Шыв ҫинчи патруль ялан хуралта. Вӗсем канакансене хӑрушсӑрлӑх йӗркисене аса илтереҫҫӗ. Палӑртнӑ вырӑнтан шаларах ишсе кӗме юраманни пирки каласах тӑраҫҫӗ. Кимӗпе пынӑ чухне те йывӑрӑша шута илмелле. Рейд вӑхӑтӗнче ҫӑлавҫӑсем пӗр катера чарчӗҫ. Ун хыҫне ярӑнмалли банан ҫаклатнӑ пулнӑ. Катер ҫинче ирӗк панӑ 4 ҫын вырӑнне 5 пулнине палӑртнӑ. Йӗркене пӑсакансем тӗлӗшпе протокол ҫырчӗҫ. Тӗрӗслекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, рейдсен тӗллевӗ штрафласси мар, ҫынсене инкекрен сыхласси. Инкек-синкек пирки каласассӑн ӗнтӗ пирӗн республикӑра шыв-шур ҫинче кӑҫал 14 ҫын путса вилчӗҫ. Ҫак 14 ҫын путса вилчӗ ӗнтӗ, 14 синкеклӗ самантра пулса тухрӗ. Вӗсем хушшинче 5 пӗчӗк ача путса вилнӗ пулчӗ. Эпӗ аса илтересшӗнччӗ, Канаш округӗнче 3 хӗрача путса вилчӗҫ пирӗн тата Куславкка, Красноармейски округсенче 3 ҫулхи арҫын ачасем путса вилчӗҫ. Сӑлтавӗ ачасем путса вилни вӑл эпир, аслисем, ашшӗ-амӑшӗ тимлӗн пӑхса тӑрмастпӑр, калаҫмастпӑр ачасемпеле. Хӑвна мӗнле тытмалла, шыва кӗрме кайнӑ чухне аслисемпе каймалли пирки аса илтерес пулать. Пӗрле ачасемпе ҫыран хӗррине шыва кӗрме кайсассӑн та питӗ тимлӗ пӑхса тӑрас пулать ачасене. Ҫӑлавҫӑсем канакансене буклетсем валеҫеҫҫӗ. Шыв хӗрринче асӑрхануллӑ пулмаллине тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисем вара питӗ ансат. Ирӗк панӑ вырӑнта кӑна шыва кӗмелле. Ачасене куҫран вӗҫертмелле мар тата ӳсӗрсен чӑмассинчен тӑхтаса тӑмалла. Пирӗн республикӑра 9 пляж ӗҫлет. Унсӑрӑн пуҫне ял тӑрӑхӗнче 123 ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсем пур шыва кӗрме. Ҫак вырӑнсенче хӑрушсӑрлӑх шыва кӗрме пулать. Шыв тӗпне тӗрӗсленӗ, аманмалли япаласем унта ҫуккӑ тата ҫыран хӗрринче вырӑн хатӗрленӗ, лӑпкӑ, кӑмӑллӑ канса илмешкӗн. Шупашкарти пляжсенче ҫак кунсенче халӑх питӗ нумай пулнине шута илсе хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин ҫӑлавҫӑсене тӗрӗслеве вӑйлатма хушрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Нагоркин, Святослав Петров.